B' e an lagh fon an ainm Latha Mhàiri Ìde a' Goil a dh'fhosgail cuirm nan Laghan Oiseanach air an deireadh-sheachdain. Chaidh ceòl ùr a sgrìobhadh le Ned Bigham agus Quartet Dhùn Èideann ga chluiche. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad gu math cudromach, tha iad a' toirt dhuinn dealbh air sgeulachdan a bh' ann agus mar a bha iad air an toirt seachad o ghinealach gu ginealach, agus tha mi cinnteach chan eil iad a-nis, chan eil iad air a bhith gan seinn no gan aithris cho tric, ach tha iad a' toirt dhuinn deagh dhealbh agus farsaingeachd air na th' ann de dh'òrain 's de sgeulachdan ann an cultar na Gàidhlig agus ann an dualchas na Gàidhlig. Agus dh'fhaodte nach eil iad gan seinn cho tric, ach tha mi fhathast a' smaoineachadh gu bheil àite ann dhaibh. Am measg grunn laghan eile chualas Lagh Fhraoich. Thachair a' chuirm seo ann an Leabharlann Nàiseanta na h-Alba, far a bheil taisbeanadh mun an obair aig Iain Òg Ìle a chruinnich Leabhar na Fèinne, am measg eile. Feumaidh sinn sgaradh a dhèanamh eadar na Laghan na Fèinne a bha fìor anns an dualchas agus na mòr-dhàintean Oiseanach a sgrìobh MacMhuirich, a' tarraing air Laghan na Fèinne, ach cuideachd a' tarraing air iomadach tùs eile, agus cuideachd às a' Mhac-Meanmna aige fhèin. Nis, bha connspaid, a' chonnspaid a dh'èirich às a sin, bha e gu math fuilteach airson iomadach ginealach, agus bha Iain Òg Ìle, bha e airson fuasgladh fhaighinn air a' cheist mhòr a bha sin, dè cho fìor 's a bha na mòr-dhàintean Oiseanach aig MacMhuirich no MacPherson. Agus, uill, rinn e cruinneachadh mòr, chaidh e dha na làmh-sgrìobhainnean, chaidh e cuairtean timcheall na Gàidhealtachd a' cruinneachadh na laghan fìor bho bheul nan daoine, agus thàinig e chun a' cho-dhùnaidh gun tàinig tòrr a-mach à ceann Mhic Mhuirich fhèin. Lagh Dhiarmaid an sin. 'S coltach gu bheil an traidisean gus na laghan a sheinn ann an cunnart a dhol à bith. Rinneadh rannsachadh orra gus aire dhaoine a tharraing thuca. Bha e gu math soilleir dhuinne gum bu chòir dha sgeulachdan a bhith faicsinneach dhan luchd-èisteachd, gus am biodh fios aca dè tha tachairt anns na laghan. Mar as trice, nuair a chì na laghan fhèin, chan eil iad uabhasach soilleir. Feumaidh fios a bhith agad air na sgeulachdan mus tèid thu dhan an lagh, gus an tig na briathran gu feum, gum bi gan tuigse. B' e Lagh a' Choin Duibh a chuir crìoch air a' chuirm. Tha an tachartas air fad ri fhaicinn air seanail YouTube Leabharlann Nàiseanta na h-Alba, agus bidh an taisbeanadh aig cruinneachaidhean Iain Òg Ìle ri fhaicinn gu ruige a' Ghiblean an ath-bhliadhna. Andreas Wolff, BBC An Là, Dùn Èideann.